Hi. Hi. Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aro bi moi etu bhai Lenthu loi kena aise. Kuntu last year moi bosti jabole laga gana te pra tai act kuribole dise. To 6 lakhs pahunchibole ase de etia to tai laga video to. To apni khan bi dikhi thakibo. Video dia to olop kala nishina ase, hoile bi boga ase de na. Asol te to boga ase to. Tai boga ase. To moi yate short introduction lobole ase, tai kinika ase, kintu bosti jabole actors etu ase de. Bosti jabole laga gana te pra act kuri kena etia tu 6 lakhs pahunchi ase views tu. To tai bi bishi bhal ase acting kuribole na. To etia tu tai ke bishi deri log kura nai, kintu tai tu hostel te bohi ase. Etu aji tu tai logo log paise, kotha ekta duita koi sabo. Hi, Mister Lenthu. Hi. Apni kinika ase? Bhal ase. Bhal ase na? Hoi. To apni hostel te boha tu kinika, bahar te boha bhal na hostel te boha bhal ase? Hoile to hostel te bhal ase. Hostel te na? Bahar te to bodmas kuri thake, to hostel te bhal ase. Hosa ase. Bahar te to bodmas kuri thaki, enika hostel te boha tu study thik kuribo to na? Hoi. To bosti jabole laga apni act kuri kena etia tu views tu bishi jai ase. Apni etu sai kena khushi pai na napai? Khushi pa ase. Khushi pai ase na? Aro hostel te pra ketia out kuribo? Apni mon jor ase na mon jor nai act kuribole aro? Mon jor ase. Mon jor ase na? To hostel te aro ketia jabole ase? Hostel te to date 3 te jao. Date 3 na? Oh, class kiman asile? 5. Tai tu class 5 te ase. To family members, tai laga study journey nimite bi prarthana te yad kuri dibi. Bacha hi ase, etia hi start kuri ase. Etu pra bacha khan tu ajikali tu tai khan tu bishi freedom lobole hi mon thaki to. Hostel te bi bohibole mon nai, enika bi thaki na. Etu pra tai laga life nimite bi prarthana te yad kuri dibi. To aji enika moi ke log kura to apni khushi pai na napai? Moi to khushi to bishi pa ase. Kintu moi apni khan, apni loi kena video khan act kuri na etu pra. Hoi, hoi. Aro tai laga phuni ekta, tai duijun pra act kuri dise de, bosti jabole laga. To views tu 6 lakh over hoi ase etia tu. To bishi khushi pai ase. Aro tai bi acting kuribole bishi bhal ase. Etu pra next time bi Mister Lenthu ke loi kena act kuri dibo. Etu pra family members, tai nimite study journey nimite bi prarthana te yad kuri dibi de koi kena etu khata pra ani di ase. Thank you so much everyone. To apni kiba kobole mon ase na mon nai? Apni khan laga same stage khan ke study bhal ke kuribi de, bodmas na kuribi de, etu kobole mon ase na mon nai? Mon tu ase. To apni olop koi dibi. Acha. Guys khan, apni khan kiman bacha ase, etu apni khan ke koi diye. Moikhan nishina enika berai time te toh moikhan kala hoi, etu bodmas biya hoi, aro kunba bi moikhan ke pasand napai, etu bodmas nakuri na, ghor te chup chup kuri, ama baba khan la kotha mani na, chup chup kuri na, enika ghor te bi chup chup kurile toh sob manu morom kuro aro ki ki bi dibo, etu ghor te bi chup chup kuri aro ama baba khan la kotha mani na eni kuri. Thank you. To thik ase. Study bi bhal ke kuribi de kobi. Acha, study bi bhal para kuri. Oh, bye bye. Guys. Bye. Okay, bye. Next video te log pabo. Thik ase. Next bi act kuribo de. Acha. To moi mic bi dhura nai. Etu pra randomly kurise. To next time to moi mic loi kena ahibo, stand loi kena ahibo, aro moi jun enika conversation kuribo de aro de. Acha. Aro bimar nakuribi, Isor ke yad kuri kena prarthana hodai kuri thakibi, aro study bi bhal ke kuri kena jabi de. Acha. Aro moi kiba ekta kobole mon ase. Etu toh apni khan karne moi la bosti jabole la toh views khan bhorta uthise, etu sob manu khan moi la viewers khan ke thank you koi di ase. Thank you. Hat clap kuribi na. Thank you.